loftslagsbreytingar eru þegar landið hitnar og jöklarnir bráðna, þannig að sjórinn hækkar og það ekki gott fyrir sjávardýrin út af því að það kemur ferskt vatn í sjóinn og þau geta bara dáið. Það eru fullt af íslenskum fuglum sem eru að fara í útrýmingahættu út af loftslagsbreytingum og til dæmis eru það æðarkollurnar, himbrimar, lundar og spóar. Við getum nota meira hesta og nota fleiri rafmagnsbíla. Ef það eru margir að fara á einn stað, þá getum við frekar fengið far með einhverjum öðrum í staðan fyrir að allir fari bara sama stað að sínum bílum.